Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin. Illa alladzina amanu wa amilus solihat falahum ajrun ghairu mamnun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habib. Arsalahu ila kaffatan linnas basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyyil karim, Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kafa bil mauti wa'idha. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Jamaah takziah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabe'. Yang kedua kalinya, rioloang tenana panala'bu abarku parampe bangia. Passala'na nikanaya mate, tallasa' siagang apa lanierang ammotere' ri dallekanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih riolo appala' popporo' mange ri katte ngaseng, terkhusus untuk pemerintah setempat, Bapak Kelurahan, Imam Kelurahan, Kepala Lingkungan, Imam Lingkungan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, para alim ulama, ustadz dan ustadzah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak sempat saya sebutkan satu persatu, gassing-gassing nampe Bapak Ibu, nia' kanangku julu ri pallangngeretta, yareka terasa dudu bateku padongko carita tabikki pammopporang mama, sikana tojenna antu Bapak Ibu, teanakke terasa, boleh jadi katte lemma. Inakke anne Pak Ibu, rupa tau biasa tonja, tampa'na salaya, tampa'na dosaya, tena tompa poeng jaminang battu ri Karaenga angkanaya sallang punna narapi'mo rapikku, langsung nakke antama ri suruga. Belum ada jaminan seperti itu, Pak Ibu. Oleh karena itu, ri nia'na moterang almarhum anne, tainakana massing parallu nibassukang assulu' ri lilata adalah dengan ucapan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Battu ri Allata'ala, ammotere' mange dallekanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan atas berkat doa kita semua yang hadir pada malam ini, sehingga beliau di alam barzah ri kuburanna, nianggappa rahmat yareka pangngamaseang, sehingga beliau diluaskan kuburannya sejauh mata memandang. Sikamma dosa-dosa le'baka nagaukang salama' empo tallasa' ri lino, nania'ja nipammopporang ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sikamma amal ibadahnya, amal kebaikannya, nania'ja nilipat gandakan ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Diberikan sebahagian daripada taman-taman surga untuk antangi allo kiamaka, ia tena nisseng kana siapaya nabattu allo kiamaka. Amin saki antu, Bu. Ikatte kapang lalang nyawata, tapi maraenga. Keppo'rangi ja anne. Ketika ada doa, tolong diaminkan, ya. Tiap mama kana amin. Amin. Teaki. Karena beda itu battuanna. Punna kikana amin, berarti terima. Punna kana amin, berarti percayalah. Jamaah takziah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya doakan yang hadir pada malam ini, mudah-mudahan nala'buyang ngasengja umurutta Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jadi keenrenna, mudah-mudahan tettereki nilunasi ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Umpona sa'ranna punna ikut. Saya doakan yang hadir pada malam ini, anjo niaka garrinna, asam urat, rematik, hipertensi, gula, kolesterol, iri hati. Ih, seng garring anjo, Bu. Anjo nakukana garring, gassing tau malli oto, ia pare-pare tong malli simeng. Kanapa ia? Lapparaki polisi tidur. Mana punna tau bayar, natama di ta'runtu, tittiriki panra', tau garring anjo, Pak. Ya, garring atinna, dengki, seraka, seng garring injo. Kan ini kana seraka, Bu, angngoa. Di, gassing tena nasiratang naung ri tampaka tini lompo'na bile pattutuanna, na gassing ero' sertifikatta. Tapi tena anjo ri Lengkes iya tu kamma tini. Rajin injo ri Papua jai biasa kulangngere. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat penyakitnya. Amin ya Rabbal. Amin. Tena ruana, tena tonna kita kaluppa pala sallam mange ri baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Nabi yang teramat kita cintai, Nabi yang patut kita contoh, Nabi yang wajib kita tiru dalam hidup dan kehidupan kita sehari-hari. Semoga sifat-sifat beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuli nia'ji masingatta silaong ri barang-banta. Untu' antete anne tallasa' katallassanta, yareka sisa-sisa umuru' napadongkokiangki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ngapa anjo nakukana sisa-sisa umuru', Pak, Ibu? Nasaba' Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam le'ba' maki' napabattuang a'maru ummati baina sittina wa sab'in. Umur ummatku, kata Rasulullah, rata-rata 60, 70 tahun. Oleh karena itu, Pak, Ibu, ri kamma-kammaya anne, punna nia'mo umurutta la'birimi 60 taung, yareka la'bimi ri 60 taung, maeki senantiasa niintrospeksi diri. Maeki nakinia' pare-paressa anne antama' kalenta, siapa minne umuru' nasareang Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa tomminne kupake gau' baji'. Yang penting sannang kamma. Jamaah takziah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Pak, Ibu, anne bangngia tena jako sallo laccarama. Paling sallo kurang lebih 30 menit ke depan ammari. Tergantung ji batturia ji nanang ibu. Ini kacamataya. Batu mara-mara mati mempo. Punna tammari mo kucini' lao-lao pintallu sikalacu-lacu, mari ma'. Nakamallakkang punna tattiling kamma natassila matanna. Mana ta'lao-lao anjo kutungku. Sanna' ja gampana nitungku anne, Bu, nikana ja bawang, "Assalamualaikum." Tanginna le'ba'mi. Kaminjo. Iya. Jamaah takziah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna la'bicara mate taua, Pak, Ibu, tabe'. Sala se're na'bi, punna nikana sala se're berarti nia' pamarenganna, di. Sala se're na'bi tena naerang mae ri tompo'na anne linoa, nialle nyawana ri malakul maut. Tapi menurut riwayat, irate ri langit keempat, naingissengi, Bu. Nabi Idris alaihi salam. Anjo Nabi Idris, Pak, Ibu, le'baki se're wattu nibattui toana ri balla'na. Toananna Nabi Idris, Pak, Ibu, bayangkan punna tallung bangngi a'bangngi, tallu allo, manna nisare nganre, nisare nginung, tena ero' angnganre, tena ero' angnginung. Sehingga herangi Nabi Idris. Nakana, "Nampanna nia' toanangku anne, tallung bangngi ri balla', bangngi tallumi allo, manna kusare nganre, kusare nginung, tena ero' angnganre, tena ero' angnginung." Sehingga maka tallungallona, assulu'mi mae mempo-mempo, kamma tongang anne beliau cari-caritami. Nakuta'nammi toananna Nabi Idris, apa nakana, "Tabe', kipammopporanga. Eroka akkuta'nang, inaiki antu lakimaki, apa tujuanta? Ka tallung bangngi maki ri balla', tallu maki allo, manna kusareki angnganre, kusareki angnginung, tenaki ero' angnganre, tenaki ero' angnginung." Apa nakana toananna Nabi Idris? "Ya Nabiullah Nabi Idris, taniassenga'?" Nakana, "Tena." Nakana toananna Nabi Idris, "Punna paeng kupauangki anne arengku, jabatangku, siagang tujuangku, anne kabattuangku mae ri dinne, teki ta'bangkai di." Nakana Nabi Idris, "Insya Allah." Nakanamo toananna Nabi Idris, "Ya Nabiullah Nabi Idris, sikana tojeng inakke minne malakul maut. Malaikat Israil pencabut nyawa." Tena nata'bangka Nabi Idris. Tena nata'bangka. Kira-kira punna gappai katte nia' toananta, sipattammo. Sipattammo siallo. Nisare nginung, nisare kopi, pokokna nisare, pokokna nitoanai, na tena ero' nakanre kira-kira muko nikuta'nang, "Tabe', inaiki antu?" Nakana, "Oh, tanuassenga' di, inakke minne nikana malakul maut." Salah siji, langsung kipingsan, ngapa kamallakki? Yang kedua, teapaki mate. Punna kukuta'nang ngasengki anne termasuk batanna kalengku, ero' paki mate. Pasti jawaban yang sama. Oh, sambarang napauna ustaz ka iya. Ya, pasti tena ero' mate. Mingka eroki mate, teaki mate, pokokna. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Pasti mati, Pak, Ibu. A'jalaki ji tenisseng. Nakanamo Nabi Idris alaihi salam, "Punna nukana poeng malakul maut, ku malaikat Izrail pencabut nyawa, kallangngereka berita angkana punna mate ana' cucunna Adam, umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan su'ul khatimah, mati dalam keadaan tena natoba', punna nipasisa'la' nyawana battu ri batangkalenna, nipamatemo, sanna' pa'risi'na batanna kalenna." Ri kamma-kammaya anne, eroka angkasiaki pa'risi'na nikanaya mate. Akkulleja nupasulu' nyawaku battu ri batangkalengku, akkulleja nupamate malakul maut. Apa nakana malakul maut? "Ya Nabiullah Nabi Idris, pammopporanga. Tojeng minjo angkana nakke anne malakul maut, malaikat Izrail pencabut nyawa, tapi tena antu nakke nasambarang akkulle kualle kupamate. Nasaba' setiap lamae angngalle nyawa, ampamate ri tasse're-se'rea tau, nia' memammo karattasa' kuerang battu ri Lauhul Mahfuz. Nia' minjo arenna anjo tau lakuallea nyawana siagang arenna tutoana. Allo kamateanna, saba' kamateanna, detik menit kematiannya." Jari nakanamo Nabi Idris, "Tena nakkulle nupamate, lanri ero'na kukasia' pa'risi'na nikanaya mate." Nakana, "Tena." Nakana, "Punna antu paeng kamma, palaki ri Karaenga." Nakana, "Kulle tonji." Begitu malakul maut bermunajat kepada Allah, "Ya Allah, anne Nabita Nabi Idris alaihi salam ri kamma-kammaya anne eroki nakasia' pa'risi'na nikanaya mate, ketika mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan su'ul khotimah, tena natoba' namate. Akkulleji kupasulu' nyawana Karaeng battu ri batangkalenna." Apa nakana Allah Ta'ala? Punna ero'naja nakasia' pa'risi'na matea Nabi Idris alaihi salam, nakana, "Pasisa'laki nyawana battu ri batangkalenna, pamate, dengan catatan teamo rongi-rangi mae nyawana." Angngapai? Nasaba' tenapa narapiki a'jala'na. Erang mami mae jappa-jappa ri naraka, nanuerang mae jappa-jappa ri suruga. Nania' sallang napau mange ri umma'na Nabita di ummat akhir zaman, iaminne bangngia Pak Ibu nakuparampe tong ri katte ngaseng. Sebagai pelajaran buat kita. Apa nakana malakul maut? "Ya Nabiullah Nabi Idris, doaku diijabah oleh Allah. Nitarima pappala' doangangku." Nakana, "Antama' mako ri balla'." Iaminne katte jari conto ri bija pammanakang Indonesia bagian timur, Sulawesi Selatan, angkana punna nia' sari'battanta, cikalinta, pindutta, pingatta, pillatta, cicitta, sakaratmi, rate adangammi, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, kipadallekka lagu rupanna. Antekamma carana, Ustaz? Kiparengangi ulunna, kipalukang bangkenna. Ingka teaki rong pakammai kodong punna tena punna ri sumpaeng, le'baka nagambarkan Nabi Idris alaihi salam. Nakanamo malakul maut, "Ya Nabiullah Nabi Idris, attinro mako dalle' nai'. Tinro mako dalle' nai'." Ri tinrona minjo Pak Ibu, na nakanamo malakul maut, "Wahai Nabiullah Nabi Idris, sadia mako antu lakupasisa'la' nyawanu battu ri batangkalennu. Sadia mako lakupamate." Apa nakana Nabi Idris? "Sadiama' malakul maut." Bayangkan, Pak Ibu. Nampapi nibisu' nai' nyawana, nipurusu' cappa' bangkenna ri malakul maut, sa'genna nai' kulantu'na. Ammantangi injo malakul maut. Angngapai? Nasaba' ta'bangka malakul maut. Angngapa nata'bangka? Nasaba' ammarrang lompo Nabi Idris, tena natanggung injo pa'risi'na nikanaya mate. Apa nakana malakul maut? "Wahai malakul maut." Oh, marino siapa? Kamu tuh serius dulu gitu, jadi kamu anjo. Nakana medis, kana dottoroka, punna nia' tau nipabangka antu nata'bangka, berarti la'bu antu umuru'na. Iya, iya. Pasti. Berarti ada jantungan. Mingka punna nia' tau nipabangka na tenamo nata'bangka, nakana dottoroka, "Hati-hati, tenamo tu nasallo nattassia taua." Jamaah takziah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaminjo biasa secara kasara syariatna dinging cappa' bangkenga sa'genna kulantuka. Dingingi cappa' bangkenga sa'genna kulantuka. Nakanamo Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Punna nia' anne tau kamma dingimmo cappa' bangkenna sa'genna kulantu'na," nakana Na'bita, "Lakkinu mautakum." Talakkengi minjo tu lamatenta. pau'rangiang minjo tu lamatenta, renrengang minjo tu lamatenta, bi kalimati la ilaha illallah. Man qala akhirul kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah, suruga empoanna. Tapi tidak semudah membalikkan telapak tangan, Pak, Ibu. Gassingki kikana deh, "Teama' nakke sambayangi deh, teama' puasai, teama' assidakkai, teama', pokokna teama' bajiki ri parangku rupa tau, lamatepa' nampa kukana la ilaha illallah." Yo. Tau tampo injo punna kamma, ih, tau tampo. Makanya dingin cappa' bangkenna sa'genna kulantu'na, makanya buttabe. Punna nia' anne tau kamma, kirenrengammi la ilaha illallah. Iaminne sipa'gang paranta ummat Islam ri kamma-kammaya anne, jaimi tea' maca talakking ri tompo'na kuburanga. Ngapa natea' maca talakking ri tompo'na kuburanga? Kana-kana injo ri hadiska, "Lakkinu mautakum," talakkengi injo tu lamatenta. Teanjo tau le'baka nitambungi, nikuburang, ibacang talakkenna. Padahal, Pak, Ibu, le'ba' tonji nagaukang Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ammaca talakking ri tompo'na kuburanga. Ri kapanna, Ustaz? Ri wattunna moterang ana'na. Nikana Ibrahim, umuru'na kurang lebih 3 bulan setengah. Kurang lebih 3 bulan setengah. Napa'juluia battu ri bainenna nikana Maria Al-Qibtiyah. Ammoterangi ana'na Na'bita nikana Ibrahim, Na'bita anje'neki, anrokoki, sambayangi, nampa nakolaeng mange ri pakkuburanga. Ngapa nakolaeng? Nasaba' ana'-ana' injipi. Battu ri pakkuburanga le'baki nitambungi, ammempomi naung Na'bita ri ampi'na kuburanna ana'na. Nampa nakana, "O anakku Ibrahim, sinampe' ana' punna nia' mangkeronna kirung angkuta'nangko ana', angkana inai karaennu, pauangi na' angkana Allata'ala karaengku, umur baru 3 bulan setengah. Na punna nakuta'nangko ana' angkana inai na'binu, pauangi na' abbakku, bapakku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Iaminjo nassaile mae Na'bita ri kanang, ri sebelah kanang, naciniki Umar angngarru'. Umar radhiyallahu anhu menangis. Nikuta'nangi ri Na'bita, "Wahai sahabatku Umar, angngapa nungngarru' kamma? Apaka lanri paccainu ri anakku ri le'ba'namo nitambungi anne Ibrahim?" Apa nakana Umar, "Ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teai duduji antu anatta kukarruki, ya Rasulullah." Nakana, "Apaji pale nukarruki?" Nakana, "Kulangngerekki, ya Rasulullah, ri le'ba'namo nitambungi anatta Ibrahim, nakikkana mange ri Ibrahim, 'O anakku Ibrahim, sinampe' punna nia' mangkeronna kirung angkuta'nangko ana' angkana inai karaennu, pauangi angkana Allata'ala. Na punna nakuta'nangki angkana inai na'binu, pauangi angkana abbakku, bapakku Muhammad sallallahu alaihi wasallam.'" Nakana Umar, "Iaminne kukarruki." Nakana, "Ngapa nukarruki kamma?" Nakana, "Sanna' mallakku, ya Rasulullah, narapi'mi rapikku, matema', le'ba'ma' nije'ne', niroko', nisambayangi, le'ba' tomma' nikuburang, le'ba' tomma' nitambungi, inaimi nakke lambacanga talakkingku, ya Rasulullah." Jari anne bangngia, Pak, Ibu, battu ri katte tommami ero' maca talakki. Ya, biasa injo tau tea maca talakki, nakana sosokki, jari tau tea sosok. Bahasa riolo injo nikana tau tea sosokki. Sidakka. Padahal peringatan mange jadi tu tallasaka. Angkana lanikuta'nangi sallang tau ri mangkeronna kirung. Jamaah takziah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bu, tabe, Pak, punna nia' minjo sumpaeng dinging, cappa' bangkeng sa'genna kulantuka, kiallemi kitalakkengi, kituntummi la ilaha illallah. Ciniki injo tau lamatea. Kan biasa antu nicini'ji, nabesuki antama nappasa'na. Contoh, kiciniki bajika, Bu. Kana maki ri tolinna, "La ilaha illallah." Kiciniki. "La ilaha illallah." Teaki ca'di dudu. Kilompoimi karena kurang mintu palangngere. Teaki lariangi. Nia' tong tau lamatemi keluargana, nalariangi. Teu batena lariang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Katea tau sehat, tau lamate. Di, kamma anjo, Bu. Makanya, Bu, kupasangki. Khusus ibu-ibu. Contoh jinne teaki larroi. Di, sallang se're wattu, punna rioloangangang bapa'na sakarat, rateadangngang lamate, ibu kupasangki, Tea' laloki katte tuntungi la ilaha illallah. Angngapa, Ustaz? Nilarangi taua? Tenaja nanilarang, Ibu. Tapi nia' nikana anniaha. Apa anjo nikana anniaha? Appitoto. Jai angngangi je'ne' bawana, na je'ne' matanna. Itu yang dilarang oleh agama. Menangis boleh, silakan. Angngapa natena kulle baine antuntungi daenna la ilaha illallah? Nasaba' ikatte antu bu perasaan kipake. Rasa kipake. Beda dengan laki-laki. Punna bura'-bura'ne, rasio. Rasio napake. Apa anjo nikana rasio, Ustaz? Mentalnya kuat. Mentalnya kuat itu laki-laki. Punna baine, lammai. Kenapa? Karena rasa. Rasa cinta dan kasih sayangnya terhadap suaminya itu sangat tinggi, Pak, Ibu. Tinggi intu perasaanna tu bainea mange ri daenna. Iya. Angngapai? Nasaba' antu bainea perasaannya bagaikan rambut dibelah tujuh. Iya. Makanya tu bainea tena kulle nisekkeki, Pak. Iya, apalagi punna se'reja. Bah, iya. Nasaba' angngapai bainea punna nisekkeki, contoh. Nakana bapa'na, "Umma'na, tena ningalle doe' ri dompeka?" Tena tojeng anne nangalleko doe' bainenna. Nakana bainenna, "Tena are, Pak, nakungalle." Nisekkeki ri daenna. "Ikau tu, manna nucini' ja doe' barang ikau tu ngalle." Apa nakana bainenna? "Napakamangku bapa'nu kare. Terus nia' anakku rua, na tena anjo narema kuntu, anjo kana baji', singkasara' mami ri nakke kare. Tena nanu'rangi riolo ri wattunna ero' ri nakke." Injo, angngarruki tu bainea, Pak. Kenapa? Karena perasaanna, Pak. Sakarakki bura'nenna nitelpongi ri keluargana. "Halo, assalamualaikum." Aja punna kulle pau. Punna baine. Iya, kenapa? Karena rasa cinta dan kasih sayangnya terhadap suaminya itu sangat tinggi. Ditelponmi, "Halo, assalamualaikum," tena pau, ngarru' intu. Berarti mara-marai intu. Ingka punna bura'ne nitelepon sakarat bainenna, sana sihede punna akkaluru, akkaluru ji boy. "Halo, assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ngapaki?" "Oi, kulangngere' nikana angnganumi ma'na." Nakana, "Nganu minjo punna kamma." Wattu mami kapang natayang anjo. Jo, ngapa? Karena rasio napake. Bukan berarti rasa cinta dan kasih sayangnya terhadap istrinya tidak ada, bukan seperti itu, Bu. Iya. Kassaki bura'-bura'nea. Iamintu bura'-bura'nea, iya, nakkulle na angngangka, napisang rua gaba, tallu gaba. Ngapa? Karena rua garadanna. Na baine se'reji garadanna. Iya. Makanya lammai. Naciniki bura'nenna. Karena manna injo imang kelurahanga nakana tea' maki mae nakke tompa antuntungi la ilaha illallah daengku. Naciniki bura'nenna karena rasa cinta dan kasih sayangnya terhadap suaminya tinggi. Na beso' nappasa'na antama bura'nenna, sakaratmi. Nakana bainenna, "La ilaha illallah." Parakamulami. Assala' la'bu nuru'na. Punna bura'-bura'ne sakarat bainenna, nacini' bainenna. Sala sidi nakana, "La ilaha illallah." Pada pandiri tu pamai-mai. Ya. Gassing tenapa namate bura'nenna, nakanamo mate, makanya kukana punna kulle jateki katte antuntungi la ilaha illallah, punna manjaki agama, silakan. Ih, tena janji nasambarang nipau. Kena tolle bakugappai dede. Sambarang napau. Nacini' bura'nenna. La ilaha illallah. Oh, anakna kemae-kona. Mati tojemi bapa'nu. Nampa mae injapa. Oh, ana, inai minjo langngallengi gabana bapa'nu, garre. Inai minjo lampuppulangi birallena, inai minjo langngallengi canggorinna, garre. Inai minjo langngebaki tala'na bapa'nu. Jo, iami natali nilarang inni apa? Nilarang inni, Bu. Jari kagassammi nateaki pakamani katte botteaki. Kepala malakul maut ini tanjana tongkong nih, dipotong. Jadi hati-hati, jadi hati-hati. Jamaah takziah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Le'baki injo, nibesuki seng nyawana, nipurusu' ri kulantu'na sa'genna nia' pocci'na. Sa'genna punna anjombo ri karro'na, karro'-karro'na nyawana tu lamatea tabe', pasangi Na'bita. Punna anjombo ri karro'-karro'na nyawana tu lamatea, pintu taubat sudah tertutup. Tea bagi pun kana la ilaha illallah, tea maki, kiciniki mami. Teaki rampakki limanna. Punna tu biasa sambayang. Punna tu biasa sambayang. Bajiki mae ri sari'battanna, bajiki mae ri cigalinna pindu'na, pokokna bajiki, baji' ateka kana-kananna, baji' gau' panggaukanna, jujuru' tajekko, lammura' sare tasibaku, battu pole umrah, battu pole haji, nakana Na'bita, teaki ta'galli limanna, karena boleh jadi kabiasanna empo tallasa' ri lino, iaminjo terakhir nagaukang ngapai, anjoeng ri karro'-karro'na nabesu' nappasa'na ta'angkaki nai' limanna dengan ucapan Allahu Akbar. Jadi teaki ta'galli limanna, ingka tumbe bene sarri. Narampa limanna bene bura'nena nampa nakana, "Oh, bapaknu, palla'na bapaknu, palla'na, palla'na, palla'na." Ikau palla' kau ta'galli limanna. Anu ero' nangka nai' takabbere'na, kodong ingka apa pangke kalliki rampa. Makanya teaki. Jari suluki nyawana, nibesu' nai' ri pocci'na sa'genna assulu', jari mae jappa-jappa ri naraka, nia' tau mae jappa-jappa ri suruga. Tapi punna nicarita ngaseng injo apa kajariang ri naraka, apa kajariang ri suruga, sallo dudui lante bangngia. Katte kukamaseang bu ngapai sinampe nabangungki nai'. Ikatte kukamaseang nasaba' pertama maniki ballatta. Ammempo jaki pung, nakke tena masalah karena menteng ja. Bella ja ballakku. Iami biasa kukamaseang tu benea. Jadi punna katte nganu kipare-pare ki lalauta. Tambah baji pa tannanna kucini. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nipurusuki motere', karena memang tenapa narapi ha'jalana. Nipurusuki motere' rupanna sanggenna naung ri cappa' bangkenna ammolle Nabi Idris, nikuta'nang ri malakul maut, "Ya Nabiullah Nabi Idris, angngapa anjo ri sumpaeng ri wattunna kubesu' nai' nyawanu, nubentallungang marrang lompo?" Apa nakana Nabi Idris, "Wahai malakul maut, luar biasa paiti. Punna tau tena pahala baji'na, dianggap mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan su'ul khatimah." Nakana, "Ngapai pakkasia'na?" Nakana, "Anjo ri wattunna nipurusu' ri cappa' bangkengku sanggenna kulantukku nakummarrang, kamma tongi injo pakkasiakku angkana sikamma injo pa'lintu-lintuanga ri batangkalengku kamma tu sisa'la-sa'la ngaseng." Bayangkan, Pak, Ibu. Iamintu nagassing nia' tau, tabe', punna le'baki accini' atinta tommi lalang kanianu injo kammaya. Angngapai? Bayangkan nibesuki nai' nyawana ri cappa' bangkena sanggenna nai', ka'doro' batangkalenna, tattantang batangkalenna, nai' matanna, ngua' bawana, lari miana, lari tenna, tau nisessa. Tau nisessa. Nia' tong tau nisessa, bayangkan punna reku' giginna, annikkiri' sibatu kale, nampapi mate. Nia' tong bai'-baine, teai pura-pura'na, Pak, bai'-baine. Nibesu' assulu' nyawana, bayangkan punna nitaba rahasia ilahi, ngapa? Gimpe bawana. Bai'-baine. Mate, nitelpon injo sahaba'na, biasa nagadang mange mae, kamma tong nakke siagang Ustaz kena nampa Pak Imam. "Halo, assalamualaikum." Nakana sahaba'na, "Waalaikumsalam. Ngapaki?" Nakana, "Oi, kissemi kana moterengi sahabatta." Nakana, "Kareang anjo?" Nakana, "Antu biasaki gadang sipa'alloang mange-mange, sipa'bangngiang." Nakana, "Masa?" Nakana, "Iya." Nakana minjo sahabatna, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nakana anjo tuntelpongi, "Apa antu kau innalillahi?" Nakana, "Ngapa? Naerokko video call?" Jadi kisana gimpe bawana, gimpe. Marrangi sahaba'na, nakana, "Oh, kare, la ilaha illallah. Antu biasa siagang riolo, biasa antu kupappauang." Nakana, "Ngapa?" Nakana, "Tea." Antu punna lamai attinro, ia memang tumpa namari datu-datu pote-pote nyare-nyare, natassila matanna. Tapi tena anjo bene kamma ri tena. Nakana antu punna mae pilangngeri ceramah takziah, ri kare. Nasallo nampa mari ustazka, nako'biki antu ri kananna. Nampa nalle najo'jo' muncing ustazka. Oi, oi, oi. Ih, ini apa tau? Aduh, sallona kare ceramah. Umpama nakke cini' ustaz kamma, nakana apa tau? Singara'na lompona, nampa kucini' ustaz leleng kamma. Tapi tena nyonrina tu kamma tena. Mangngangi pilangngeremi motere', tena mana mari ustaz, kana kau giseng ri garinna. Woi, woi, ngapa untu kau? Anne tau punna tasia iya. Ciniki sana, Ustaz. Ngapa tau? Ciniki mi. Nampa nakke cini' ustaz bodo-bodo kamma. La ilaha illallah. Ibu. Oh, Ibu. Anne bangngia. Punna nia' ampakkanaya le'leng. Nampakkanaya bodo-bodo. Saya doakan mudah-mudahan tenaja nagimpe bawana punna mate. Anu rottonya tu gammara' kamma ri nappa kodongeng kalaku apa paeng kammakku, kamma mantongi siagang bapakku. Iya. Tena natinggi dudu, iamintu na ri wattunna ta'rorong garrinna bapakku nabisike, nakana, "Wana, mako ronrenne, wana, ngapaki antu?" Nakana, "Wana, assala se're wattu punna selesai tongko, nuboya pasangan, tinggiangngi naik kau injo." Kukana, "Untuk apa injo, Bapak?" Nakana, "Memperbaiki keturunan." Kukana, "Oh, kamma injo." Bayangkan punna tallu baine bodo, tinggiangngi naik nakke. Anne talluna passalasa, Pak. Iya, passalasa. Barisi'na nyawaku, karena la ilaha illallah. Nia' injo rua lama injo rateannu lumpu. Bayangkan punna nakana mae ri nakke, "Kak, kanre olo muda injo jari nikio' kaka." Kukana, "Kenapa ki iya?" Nakana, "Walaupun bagaimana pendekta, Kak, kalau sudah berada maki di tempat tidur, itu sama-sama maki tinggi." Rannuna nyawaku, karaeng rannuna nyawaku. Iya, rannuna nyawaku. Angngapa nipaccaritang ri aganna? Nakana, "Oi, lanu apa injo cara de? Ya tommi poi le'leng, ya tommi poi bodo-bodo." Nakana, "Biarmi, yang penting setia." Ih, tenaja nasallo nabokoia. Tena bokoia. Apami nasassala kalenna kamma-kammanne? Angngapai? Maeng nanggajiang. Agana tong injo ampau, nakana antu punna motereka annanang. Lasseleng tama antu ri balla', na nacini' antu otota. Nakana, "Kadde, deng tumpung jako bura'neang kadde kasallo ma oto sigadang." Kukana, "Apa po?" Nakana, "Kapala mae kuerang ri tingka saka ta'rasa. Oto sapi." Anu katte antu bura'-bura'nea sanna' bate tappikkiri antu, pikkiri antekamma carana anjo sumpaeng tu ri ballatta benenta, amma'na, nakkulle kamma tongang injo mae benenna taua, ngapai? Akkulle mae make cincing, ponto, rante, akkulle poeng nierang mae umrah, mae haji. Pa, kanna-kanna laka. Katte antu numutara antu otatta, ingka biasa injo bene sibagadang. Chat kesasar ji. MS, apa, SMS kesasar, antama ri HP-na. Tenamo kabuntulanna. Tenamo kabajikanna buru'-bura'nena. Ngapai? Sing mami injo kaddoranna natannang. Ini are minjo, bebbeneki mae are minjo. Sawena, di mana ki sayang? Ah! Yo, anu se're ji, anu kesasar ji poi. Tenamo namuntulu kabajikang, Ibu, tabe. Punna nia' bai-baine nangai larroa mae ri bura'nenna. Tattongko, tattongko mintu dalletta, Pak, Ibu, tattongko. Apalagi punna nia' nakaroki bapa'na natena nisare. Malaikat yang ada di langit akan melaknat itu. Anjo nikana nilaknat, tena nasareki dalle. Tena nasareaki, ciniki sai. Dibaca-baca tommi kalenta. Tena nissena bura'nea angkana mangngang apa. Assala ero' sare. Supaya lamboraki dalleka, Pak. Nakke memang ca'di-ca'di, punna ero' alhamdulillah. Iya tong ngappa sampai lagi kena kapang ni. Ini nih. La ilaha illallah. Pokokna toa berarti anu. Nah, ya taunya nalappari anu. Iamintu nakana ri Al-Qur'an, Al-Qur'an nakana, kita taunya nepang, kana punna toamo. Nakana lalang ri Qur'anga, "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba." Apa battuanna? Laki-laki itu bisa beristri lebih dari satu, dua, tiga, sampai empat. Tena nakana 10 rikuranga. Nakana jappa. Toh, lannantang inne. Nakana Nabita, inai tau kapere, tena natappa rikuranga, maka termasuk orang yang kafir-kafir, neraka tempat. Ngapa? Tena mesti nakkana-kana. Itu lo ngate pareng jama-jama. Itu tonji pau kenapa natuamo? Mak itu, kayak tonji tuai. Itu nakana, "Nyani menekke benengku tua." Inai tuai. Sai katte tonji. Jamaah takziah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Le'baki injo, nibesoki seng nai' ri kulantu'na sa'genna pocci'na. Nakarammarrang antu, kamma minjo ri sumpaeng kana nekkere' sibattu kale ri eko giginna, kamma tongi injo bembe tallasaka nipalesang kuli'na battu ri assinna. Punna tau tena sambayanna, tena puasana, pokokna tena gau' baji'na, tena natoba' namate. Nakana anjo makatallua, nakana anjo ri wattunna nibeso ri poccikku sa'genna nai' nakummarrang, kamma tongi kana tallumbilangngang pa'dang, pa'dang sanna kataranna, anraca'-raca' anu batangkalengku nasimbatina na pisannakki, iamintu nakummarrang. Iamintu riolo, Pak, Ibu, kan tassiayanna beruki, di, inna pa'beruki. Riolo katte tu Takalaraka, termasuk ri pa'rasangangku, Pak. Takziana anjo, ammaca tau kitta tulukiang. Iya, kamma-kamma na tena munia ero'. Bahkan nia' punna nakana bid'ah, bid'ah. Apa tau nakana bid'ah, kata ngusseng baca kau. Iya. Nakke biasa langngere' jappa, ammake tau mae ri pa'rasangangku. Kulangngere' di. Makanya punna tena na ganna' nibatteku pau, katte mamo tambai. Mati baji'na kulangngere' anjo, apa nakana? Mapanrisi' dudui antu matia punna lanije'ne', lanipalelemo topia ri kalenna. Makkanami masarro dudu angkana, "Uwau, ari-ariang laloi ampalelei topeku, kapanrisi' dudui antu batina massulu' nyawaku, nialle ri malakal mauti." Na punna lanije'ne'mo pole tau matea, makkanami masarro dudu angkana, "Uwau, je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, kabambang dudui kusa'ring batina massulu' nyawaku, nialle ri malakal mauti." Na punna le'ba'mo nije'ne', nanipamangemo ri panroko'na, mangngarru'mi pole masarro dudu tau matea angkana, "Uwau, tea' laloki' tongkoki rupangku, kaero' inji kucini' bonena ballakku bija-bijangku." Na punna le'ba'mo niroko', nanierammo mange ri masigika nisambayangi, yareka ri ballaki nisambayangi, nanierammo a'lampa nipanai' ri bulekanna, mangngarru'mi pole masarro dudu tau matea angkana, "Uwau, tea' laloki' karo-karoianga erang a'lampa, kaero' inji kupilangngeri sa'ranna bonena ballakku bija-bijangku." Mangngarru'mi pole masarro dudu tau matea angkana, "Uwau, sari'battangku, uwau, cikalingku, uwau, pindukku." Mangngarru'mi pole masarro dudu angkana, "Uwau, mangkukammi anakku." O ana' tea' laloki' ana' eroki nakarenai lino, napa'lingu-lingu lino. Alle laloa' ana' pappala' doangangang, barang salama' tonja' ri lampangku, ri lampa tamammuliangku. Luar biasa, Pak, anjo dakwana anjo tau riolo. Anne takziah ya beru, anne kammai beru. Luar biasa, Pak. Jamaah takziah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anne naerang a'lampa anne almarhum, kaeng kebo'ji, Pak, Ibu. Siagang amala' baji'na, siagang amala' kodi. Makanya doa yang paling utama terhadap almarhum, yareka almarhumah. Ngapai? Itulah yang bisa membantu di alam barzakh ri kuburanna. Jamaah takziah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaminne kapang sempat kusampaikan anne bangngia di malam pertama sekaligus terakhir sebagai pendahuluang. Nampa pinne papparapa empoe, nasaba' sipa'na anjo tau latta'ziah muko ri bangngia tenamo. Jadi tena antu nangapa gua punna sallo-sallo. Jadi, hah? Kapilangngeri minjo sumpaeng. Kenapa kulamari? Bukan apa bila papparapa empoe. Akan tambai apa, Ustaz? Ih, tantu mi dong. Pak, tabe'. Ibu, kipammopporanga di. Anjo bapa'-bapaka kaluru' maki. Ngapa na? Kalau sallo-sallo injo, Pak. Ngapa nikulle tau kaluru' anjo bapa'-bapaka? Nasaba' antu pakaluruka, Bu, Ibu, pilangngeri baji. Ngaseng nangai larroa punna kaluru' tau. Antu pakaluruka sala se're antu tau lompo tappa'na mae ri Allata'ala, tau nangai kaluru'. Ngapa na? Ciniki minjo pa'roko'na, ka nitulisi minjo pa'roko'na, kana merokok membunuhku, nakana pakaluruka, katea kaluru' ammuno. Ajjalaka jintu. Antekamma, Pak? Cocoki. Sapparong. Mate tenana tu namalla pakaluruka, kana mate, bayangkan nisare minjo foto gambar, gambar. Bibiri ambanna pura siccera. Karro-karro sukulu. Nikana barang mallai mate na tekkaluruki. Barambang ni barabang. Nakana pakaluruka, mana pole buleka nutannang injo tala mallaka. Katea kaluru' ammuno. Ih, mana pole limang roko' siallo, apalagi mana siroko' jako dong. Itu prinsipna pakaluruka, Bu. Ibu. Apa injo prinsipna pakaluruka? Merokok mati, tidak merokok mati. Jadi, lebih baik merokok sampai mati. Kaluru' maki, Pak. Kemae juga simbe bene sibagang ya, dede. Punna pepa'mo bapa'na, kodong sipappa' mami kaluru'na. Disuro mae malli na tena sussunna. Kamma tong intu karapa' nipariolo cappa'. Nyare-nyare minjo massing kaluru', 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 kaluru'. Manna cuku' tasirapi' tempa. Yo. Battu mae, nabuanji tu naung kaluru' ri mejanga. Eh! Kaluru' minjo nai'. Kapareng tu kasia'na kaluruka. Oh, Ibu, punna ero' dikasia', kasia'na kaluru', kialleki tunu teng pallui. Nampa kisu. Punna nakke nikuta'nang ka pakaluruka sanggenna nappa, sebenarna punna nakke nikuta'nang, Bu, angkana ngapa injo kasia'na kaluruka, itu tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Weh, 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 weh. Mati sipa'. Bayangkan punna le'ba'mi anre niare napatannang kopinna amma'na, nakuinung. Nampa kuca'ma-ca'ma injo. Artinya intu nangase'na tau kamma injo punna tinro, anne. Kamma injo. Sumpa'na kana masih punna tinro. Tau ngoro' anjia anu. Anu tu minum kopi. Bedakan itu minum kopi dengan ngorok lo. Sennakana waktu tu tinro. Anne nakukadang-kadang, Bu. Anjo panjanjanta seng nakke kijanjang kodong. Bahaya temanna tuli magattena nijanjang, nampa kade' kale-kalenta jaka jaiki. Akka'dangki na mate kutulattin. Tena jakepeng. Jamaah, jamaah atas ini rahmati, jari tapi, Pak, kaluru' mekkatte. Nah, angnginang arung sinampe' dulu. Nampa pole antama ri intina anne ceramaya. Anaki iya nampa tappu-pung. Nakana, kukana ta'dodo maki, Bu, nakana tenaja, olengkuji. Kembali dalam mukaddimah ayat yang saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن Ya ayyuhalladzina amanu, kata Allah. Ayat ini, Pak, Ibu, setiap hari Jumat dibacakan oleh pembaca khutbah sebagai peringatan buat kita, khusus laki-laki. Ya ayyuhalladzina amanu, kata Allah, hai orang-orang yang beriman. Ka ri anjo namassu' Allah Ta'ala orang yang beriman, ikatte ngasemmi niaka hadir maupun tenaya, Pak, Ibu. Baik yang baru lahir sampai nanti di akhir zaman, semua manusia beriman. Apa pengertian beriman itu? Meyakini adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meyakini adanya para malaikat-malaikat Allah, meyakini adanya para nabi dan rasul, meyakini adanya kitab-kitab Allah, meyakini adanya hari akhirat, bahkan meyakini adanya takdir baik dan buruk. Semua manusia meyakini itu. Yakin ngasengki antu, Pak. Makanya Allah dalam lanjutan ayat, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Nia' laloki tappa' sitojeng-tojenna tappa'. Apa anjo nikana tappa' sitojeng-tojenna tappa'? Anggaukang passuroang, alliliang pappisangka. Punna niakki risumpangi anne ilalang, tena nigaukang injo risumpangi dilaranga, insya Allah punna sallang pappasanna Allah Ta'ala dalam lanjutan ayat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Napakatutuki Allah Ta'ala, tea' laloki nia' mate nakana Allah Ta'ala, passangali niakki ri lalang ri golonganna nikanaya tau salama'. Kereang tau salama', tau tappaka sitojeng-tojenna tappa' anggaukang passuroang. Salah satu juga contoh, salah se're contoh. Punna nikana tau tappa' sitojeng-tojenna tappa', ikatte bura'-bura'nea sudah balig, tidak ada alasan meninggalkan puasa Ramadan. Tena alasan, Pak, nikana tena puasa. Beda dengan wanita, ibu-ibu perempuan. Apa bedana, Ustaz? Punna baine, Pak, nia' antu bonusna khusus nialleangi ri Allah Ta'ala. Contoh, ammuko puasa bainea, narapiki tette' 5 ri karuenga, battu sintu ananna ibu-ibuka, berarti itu bonus, Bu. Teki lussakki, nia' tong baine kugappa lussa'na karaeng. Kukana ngapaki antu nakana, "Deh, deh, deh, kade le'ba' patau buka nabattu tu anangku." Jo. Katea rotta njo kammaya. Itu sudah menjadi kebiasaan, Bu, di. Ibu, mangngami nikucini', nampa nakana lanjukkangi. Nantu tena maki pakakkala' bokomi. Ngapai? Attinroi. Apalagi bonusnya ibu-ibu. Masuk bulan suci Ramadan, ilalangi melahirkan di bulan suci Ramadan. Itu bonus, Bu. Bonus. Laki-laki tena kammanjo bura'-bura'nea. Tena pole balangngere bura'-bura'ne angkana, "Weh, tapi nakana rapi battu tu anakku tia." Enggak kemae. Jattong bura'-bura'ne le'ba' kugappa. Bagian naung jemmangi. Tahun 2015 yang lalu sebelum Covid. Inakke nisare amanah ammaca khutbah Idul Fitri sekaligus jadi imam. Kanjo tua baji' inji sa'rangku. Iya. Terlambaka mae ri masiga karena sarri bosia nampa motoro' jako dong. Battu mae ri masiga angngallei je'ne' sambayang, antama assambayang tahiyatul masjid sebagai penghormatan di masjid itu. Le'baka assali mae ri kanang ri kairi, nakanamo anjo panitiana, "Ustaz, tabe', attakabbirki rodong." Kukana, "Maksudna?" Nakana, "Terakhir kenne punna kupakamma maki anne, Ustaz, mari maki kantamai wattua." Kana, "Insya Allah." Bayangkan, Pak, Ibu, pintallunga attakabbere', anjo bura'-bura'nea ri ampikku ri sebelah kanang angngarru'. Angngarru'. Anne ri sebelah kiri angngarru' tong. Kukana, "Mungkin dinging-dinging pa'mai'na kapang. Dinging-dinging pa'mai'na." Ngapai? Lanjut, lanjut. Karena boleh jadi anne sa'ra takabbere' kan harusmi nai' ri langi' tuju nunju'. Kami anrolo bajiki bateku. Ya punna kodi-kodi na bateku takabbere' pammopporang di kari olo nikupau. Pintallung attakabbere'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Anjo bura'-bura'ne ri ampikku ngarruki nampa takabbere'. Kan tutu bura'-bura'ne amminawangki punna le'ba' mamo nia' nguluang. Takabbere' tongi nampa ngarru'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kualle kuciniki. Untu' nutappa'mi. Nah, kamma tojeng injo. Kada tena nakamma tu kupauai. Tonja ayat kuta'gala'. "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Passessa malompo ri tungkanai, tungkanai nampa nutena nakamma. Anu mala-mala tonja, intu nakke nakumake salenda, teai gaya. Terus kana gayana ustaz ka, purena salendana. Teai anne gaya, anne passikko anne. Gassing nakke jari orang ripatappa santama ri naraka. Iko kalau ngamanja. Nakana seng, maka kamma injo, ih, isseng kere. Le'baka tagappa ri kulle kupuru-purusu, kupuru-purusu. Bukan nia' kapang ni keluargana bari muterang anne ri Rumallanga, yareka antekamma deh. Pokokna dinding. Iya intu nagassing tena tau nadinding pa'mai'na. Punna takabbere', tena niu'rangi mae tau mate salloa, taniu'rangiami keluarga tentu, karena memang tonji tu takabbere' pabali-ballisi. Tuntu takabbere'. Lani apa pake tena maraeng? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La! Ante ka batena dinding pa'maika. Jari kukuta'nang, kukana, "Ngapaki antu, Pak?" Nakana, "Ustaz, mudah-mudahan Allata'ala nalabuiang umurukku kurapi'na bulang Sa'bang labattua, ja." Napapi nasassala' kalenna? Kukana, "Langngapaki bulang Sa'bang, ka 11 bulang labattuanna nampa Ramadan seng?" Nakana, "Ustaz, punna rapi bulang Sa'bang umurukku, la'bayaraka inrang." Kukana, "Inrang apa?" Nakana, "Ustaz, inrang puasa." Kukana, "Siapa kallata?" Nakana, "Tiada, tiada, tiada." "Siapa puasata?" Nampa nai' limana, kana, "Jari ke tallu puasa." Tallu meng puasana, napapi nasassala' kalenna. Sassa' laranga tunggunna tena memang nariolo ri boko tompi manjina mappilannassi. Manapa kaing-kaing kita motere' bulang puasa, bulang puasaya kecuali nale'ba' Sa'bang Ramadan. Ammanjo kapang deh. Bukan langngapi bulang Sa'bang bari menginrang. 27 kallana la nabari inranna kukana pret. Ante battu nabari inrang kale-kale puasa. Nanne taua beru-beru. La ilaha illallah, anne tau kammaya pa'biasa tu tasse're-se're ri kampong, mudah-mudahan tena jadi berlingkisi. Angngapai? Tena pada puasa. Tena tompo namai tarawih. Angngapai? Ri balla' itu napilangngeri pengumuman terakhir ka. Apa ji pengumuman terakhir? Nakana tabe'. Ammuka tena tau pa'buka ri masigika. Kemae, nakana jari balla'na Pak Lurah. Nakubilang tambainenna, "Weh, ulangngere minjo. Ammuka tena tau pa'buka ri masigika. Anjari balla'na Pak Lurah tau la'buka." Ri sitaung tu sapi anne kulangngere nikana. Nikana jarang singanne. Bayangkan apa pe tette' 5. Nampa tau tappuasa janne tette' 5 ratimi songko'na lampa bajunna. Jappa njo mae setiap tau niaka naganna silambong. Ero' ngaseng napi'rui karatta nisseng puasa. Pi, pi, ngapa ki tu? Tette' siapa mintu lamari balla'na Pak Lurah buka na ere. Ampanne pekka makallongko. Apa tu pakkalong? Tena jala puasa napai. Battu menjadi balla' Pak Lurah. Kadere lalang nalle nabiasa assulu', ero'na jeniseng kana puasa tongi nampa tena puasa. Sikamma toranna Pak Lurah, salania malo. Pi, pi, ngapa kan tu? Paccing kallongko, pai kallongko. Tette siapa mintu nakana bellenji pi. Nakana karende. Ibu, Pak, tabe'. Tenaja tau nanilarang mae buka ri balla'na tu pa'bukaya, kalau majaki angnganre. Tenaja. Dengan catatan kupasangki, tea' maki katte tayangi sa'rabanga ri masigika. Nisseng, kale-kalena bengngang. Nakana, "Ustaz, kangale-ale tongki intu ka punna jai tau nampa nganre, nampa nginung cendolo-cendolo mae apa." Kukana, "Oh, ternyata ngale-alekangi ri tau jaia, na Allata'ala." Mati ero'na nisseng kana puasa tongi. Nakananna ri masigika, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ammiting na iya. "Alhamdulillah." Anggappami seng taua. Tau anggappai kangko tena. Ah, karae. Le'baki buka iya, tenapa nammantang sambayang mangngaribi, nakana jai tau rassi. Bo, tena kupaing kau kumbala. Saya kira demikian apa yang saya sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Kebenaran itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kekurangan, Bu, Ibu, kekurangan. Kikini jana maja. Nakke minne nikana manusia serba kekurangan. Pertama, kurang tinggi ya. Tena tu nakubodo-bodo, Bu, kurang tinggi gitu. Iya. Yang kedua, kurang kebo, Kak. Yang ketiga, kurang gammara, Kak. Yang keempat, Bu, inakke minne nikana manusia purba. Apa injo manusia purba? Manna ni ampakkanaya gassing nakke taua. Sengka pada. Balanji kupurusu' nambarambangku ngapai? Karena manusia purba, manusia purusu' barambang. Mari kita sama-sama pappala' doangangi almarhum. Mudah-mudahan di antara kita ada yang diijabah doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga beliau di alam barzah nia' nisareang sebahagian daripada taman-taman surga untuk antangi allo kiamata. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila ruh almarhum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, fattaqullaha mastata'tum billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.